Así terminaron casas y habitantes de la colonia La Martinica y Lomas de Tabachines en Zapopan, sin nada, pues la fuerte lluvia del martes se llevó todo a su paso, desde carros hasta muebles. Los habitantes de la colonia tuvieron que salir rápidamente de sus viviendas y dejar sus pertenencias debido a la gran creciente del agua. Hay cientos de personas que lo perdieron todo, pues el agua y el lodo destruyeron todos sus enseres y pertenencias. Síguenos y no te pierdas la información más relevante. Y no lo olvides, nosotros somos Tráfico Noticias.